Owake wakhona ngaphandle kwakho sime kulenkundla ngokuthanda kwakho baba wethu ongcwele sesiyathandaza ke Nkosi uba sifundiswe lakho ukuba inhliziyo esikhoyo kule ndawo ngeebuve kaninzi kususela ekusekweni kwehlabathi kodwa endaweni yalonto ungene kwabakanye qwaba esonde ekusongweni kwamaxetsha ukuze isono asisuse ngedini elinguye buqu umuntu ngamunye ufa kube kanye emva koko agwetshwe ukwanjalo ke noKristu wanikelwa kwabakanye ukuze athwale izono zabaninzi okwesibini uyakufika engenanto yakwenza nasono koko ezokusindisa abo bamlindileyo incwadi endumiso kasi lakhe yena yenye ngobele Solo Yetonage Start to verse number 1. Come on, tonight. Abantu ngeke bakungcwabele izono zakho bantu noxanduva lokuba xa kuzongcwatywa ungangcwatywa ndawonye nezono zakho wonke umuntu ohleli lapha etendeni ulinde ukufa elindelwe ukungcwatywa njengoba ulindele kuba ungcwatshwe unoxanduva lokungcwaba wena kuqala ungeke ngcwatywa now sifunda apha kulamavesi omane ababhali bamaHebhere bacacisa ngokufika kukaYesu okokuqala ezodila nesono baphinde ababhali balencwadi baxesha linye baqobise ngokubuya kukaYesu engenanto yakwenza nasono abefeza balanda umva ukuthi sono esi asiliwanga kuKristu nje qha asiqalanga kuKristu ukuliwa naso sike saliwa ngaphambili ngendlela yokuliwa uThixo esebenzisa ababingeleli kodwa igazi lingelilo elabo uThixo usebenzise ababingeleli kodwa igazi lingaqualify ukuba lingafikelela ekususeni isono zabantu kangangokuba igazi lababingeleli kwakhangelwa imfuyo kunokuba kuthuzwe igazi lomuntu ngoba umuntu ubonakele kakhulu uThixo ayahlahlisa umsindo wakhe wamisa amadoda njengababingeleli alithi babile xa umuntu onile ubeqhuba imfu zibe mbili eyakhe leyombingeleli ngoba nombingeleli lo unezono zakhe
sonke kasothanda umbingelele ngena ayothandazela lo onileyo. Akabikho umoni, umonakayi emthandazweni. Kuya umbingeleli on behalf indoda eyonileyo. Xa izawuthandaza funeka kuhlatywe imvu yakhe ingekahlatywe kamoni, kulungiswa impilo yombingeleli, then umbingeleli kuhlatywe esibini. But yonke loo nqulequ yafeyila. Sifutshane thetha wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Mighty Jesus. Hallelujah. Was not the first option of God. My God. He was the last option of God. Mighty Jesus. uThixo akaqalanga ngonyana xa efuna ukuhlangula umntu ezonweni zakhe. But ithi iBhayibhile ekugqibeleni encamile uThixo efuna ukuzihlanganisa nehlabathi, ebathanda uThixo abantu abadalileyo, ebafunela kuye ude wancama unyana ekuphela komzeleyo. Yintoni efunwa nguThixo? Yintoni ebangela uYesu anqanywe? Yintoni eyabangela uYesu aye esigaba esiphambanweni? uYesu akafelanga ukuze kuphuma amadimoni ebantwini, because amadimoni akakhosti bomi. uYesu akafelanga ukuba sibe ngabefundisi, because ukufundisa kufuna ubomi bamntu. uYesu akafelanga ukuze sidrayive imoto ezinkulu, ngoba kudingeka ubomi bomntu xa uzothenga imoto. Mighty Jesus. Hallelujah. uYesu akafelanga ukuba sibe netawe, sibe ngabantu basecaweni. uYesu ufika abantu becawa, amaSamariya ecawodwa. izulu alimncamanga uYesu ukuze sibizwe ngoobhishophu nabapostoli. Jesus. That is one reason uYesu. Hallelujah. Inye into eyabangela uthi kwanama unyana wakhe, inye into eyabangela uThixo alahlekelwe nguYesu omncane. Jesus. inye into eyasa uYesu esiphambanweni, wafela izono zabantu. Ubivangeli ngasakwazi ukwahlukanisa umuntu nesono. It is not the gospel of Jesus Christ. The gospel of Jesus Christ was purified. Wafela uYesu izono zabantu. Bury your sins. Baba, uyabona njengoba ngimilaba nje, ndathatha uYesu ngo-1994 ndilisela. Ndafumana uYesu ngo-1994 xa kuqala uvotwa lidemokhrasi, ndahlangana nenkosi yamakhosi. Watshintsha uLeo waba yindoda ekholwayo, latshintshisela langumshumayeli. Ngoba uYesu ndayifikile, uYesu ndayifikile. uYesu ndayifikile. Wafela izono zabantu.
Bazela sendiyathandaza. Uselishweni xa unokudlula kulomhlaba. Oh, yena Yesu. Babalisa abantu. Balise sinqina naye lo. Oh. Esinqina naye. Usishiye sisazonqina. Uhambe enqina. Yabona umuntu uhambe engasingcwabanga izono zakhe. Sifanele ukulila kakhulu. Yes, sir. Lusize ukufa kwakho. Ufele ezolweni zakho. Abantu balelala. Xa sawuthe uyakholwa. Mabangaziboni izinto ebebezibona ungekakholwa. Kuba singcwatshiwe. Uma sawuthatha uJesu mayingabona imikhwa namanyala uYesu efikile. Hallelujah. Umefikile uJesu masalwa. Umefikile uYesu. Kufika uYesu. Kungafikanga cawa. Kufika uYesu. Jesus. Kufika uYesu. Yes. Kufika uYesu. Oh, yes, Apostle. Ngoba izono zakho ungekangcwatshwa. Yabathi bathi laba nje uzongcwatshwa. Uzongcwatshwa. Yamadoda. Ngabe uzongcwaba ungcwatshwe usakhohlakele. Ngabe uzongcwatshwa usathakatha. Ngabe uzongcwatshwa usakexeza. Uzongcwatshwa. Usathatha amadoda abantu uzongcwatshwa. Uyavuma ukufela emanyaleni. Likhona igazi elinamandla. Uyavuma ukufa ungalunganga. Likhona igazi elinamandla. Jesus. Uyavuma ukufa ukhohlakele. Likhona igazi elichithwe ngapha ukuze ungawele libalata ungalunganga. Jesus. Umculo wasewisile bawo silungise ukuze sakubhubha singenise ezulwini lakho. Alikathiko lingenwa ngamatikiti. Alikathiko likhuselwa mali. Ungayakhi icawa uthembeke eminikelweni, uthembeke kwisumi, uthembeke kumatikiti, kodwa imizono sihlali kuwe. Jesus. Hallelujah. Ayibhatalwa le into. Ayibhatalwa le. Litshintsha amagintsa. Ayibhatalwa. Ayibhatalwa. Ayibhatalwa into kaThixo. Hallelujah. Jesus. Wasiwa njengomuntu oculayo nomnandi osmayelayo kodwa amanyala wayekanga. Uyofela phi? Jesus. Uyofela phi? Uyofela phi? Siyangcwatshwa. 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 Izono ungekangcwatshwa. Ngcwaba izono zakho. Engeke kungcwaba abantu. Yawethu ungcwaba amanyala akho. Ungekangcwatshwa wena. Ithi babi uYesu. Yabona. Siyathandaza. Siyathandaza. Befundisi bam. Come on, Tuna. Abantu bangakayazi igospel. Come on, sir.
ivangeli xa uyifumene ayincediswa. Yes, sir. Ivangeli ayincediswa, iyazimela. Inabantu yodwa. Thina sifumene ivangeli madoda, ayikwalambisa. Uthatha uYesu awuyinikwe enye into. Njengoba namhlanje selibanika amabhotile amanzi nje. Edibanisa uYesu namanzi. Uthi mna ndingamanzi obomi ophilileyo. Othe waphuza kumbi ngumthobo ophilileyo. Akayi kuphinda nqa. Kind of salvation ethwalisa abantu ubunzima. Jesus. Emadoda ayikho isalvation ekunika isitafu ongawuyosisebenzisa. Emadoda akekho uThixo oncediswa indalo yakhe. Akekho uThixo oncediswa indalo yakhe. Isono. Xa sigquba isono emzimbeni kaKristu, isono siyawathoba amandla kaThixo. Jesus. Emadoda isono siyawagqiba, siyawathoba amandla kaThixo. Intombi ethola uJesu ihlala isindisiwe, ayilalani namadoda. Ikholo madoda sinalo inyala. uJesu uyabuya uYesu. Yabantu basetorha uyabuya uYesu. Ngawuni Ziyanqwathwa. Enye into funeka siyilungise futhi bam, asiyeke ushumayela isithembiso ebantwini. Let us not preach the promises. Let us preach the message of Jesus Christ, the message of repentance. Myalezo guquka. Myalezo xolelo lesono. Asiyeke le nto siyenzayo. Asiyeke le nto entertain abantu. Emadoda elilizwe liyonakala, liyaphela. Elilizwe lixakile. Elilizwe sikhulu madoda liyi-criminals. Kufuneka amadoda, kufuneka omama, kufuneka amadoda. Lifikile ixesha lokuchitha imikhukhwana yethu. Visit the church of the living God. Not your church. Jesus. Not your church. Jesus. Hallelujah. Asizana nabantu babuyele kuThixo. Abantu bayafuna kuThixo. Hallelujah. Bayafuna ke Nkosini. Hallelujah. Masibuyele eNkosini. Jesus is coming. Jesus. Jesus is coming. Jesus. uYesu uyabuya. Hayi. Uthani? Amadoda uYesu uyabuya. Uyabuya. Gugukani. Buyelani kuThixo. Uzofika okukwesibili xa ibuya. Akananto yakwenza. Akananto yakwenza. Udlale kakhulu. Mazithi abantu kabakaThixo zitengana nathi, zithi masekhele ubudlelwane nazo. Uyabona ukuze senze ubudlelwane funeka siyeke iinkampani zethu. Ngoba amabandla siwenze iinkampani. Amabandla siwenze iinkampani. Siyawa-owna. Ngubani phakathi kwethu owayeGolgotha? Ngubani owabethelelwayo?
kuba nofela abantu. Lalela mama lapha kwesisibaba. Ungafana nini? Kodwa nethamsanqa. Ungafi. Ungabanga ububi bakho. There is a grave. Ungawali ulindile. Elokali kwabonga ngena kulo ngena isizono zakho. Ungeka ngena umzimba wakho. Uyathandaza. La ingezwe sikhethe. Asilungise umyalezo. Asilungise umyalezo. Umyalezo wethu. Abantu bathembisa izinto, abanye bangena kwizinto ezininzi. Bengeniswa sithi. Number 2. Kanjani ndoda? Bangeniswa sithi. Kanjani? We preach izinto eziyimaterial. Sibahlalise kwilizwe esithi abazohlala kulo. Kodwa intshumayelo zethu ziyabahlalisa. Number 2. Ingozi siyenzile. Woxolelo lwezono. Ne-repentance. Emabandleni. Inguquko. Abantu bethu namhlanje baya bengabi nazimilo kodwa bekhetha ngoYesu. Because imiyalezo yethu ayivusi zazela. Imiyalezo yethu ihambe enyameni ayifike emthwini. In the spirit. Akekho umuntu ongalahla izono zakhe ngento ephelele esiqwini sakhe. Akekho umuntu ongalahla amanyala akhe. Come on, sir. Athola amandla into alahla umhlaliswano. Amadoda sivele ezintweni thina. Namhlanje sihlala namageyinzi ephethe iBhayibheli. Sihlala namahlweguli bephethe iBhayibheli. uYesu bazalwa mayeza udlula ehambe goduka ubiza abafundi. IBhayibheli okwethathu okwelithuba wabavula ingqondo ukuba baziqonde izibhalo. Waqala uYesu wathi umelwe kubhaliwe kwathi umelwe unyana womuntu efe ubunzima afe abuya futhi. Okwesibili zithi izibhalo umelwe egameni likaYesu kuvakaliswe indaba zenguquko nokuxolela lwesono. Yaqeda imessage wabanika imessage bayinikiwe kwathiwa kubo lo myalezo mawuqale eJerusalem. The message of repentance and for forgiveness. Oh, yes. Mawuya Judea, mawuya kulo lonke. Yeah. Yathi Nkosi yeke niwushumayele lo myalezo abanohlala eJerusalem nilinde. Nembaphiswe fokabangisa. Le imessage eshiwe nguYesu ingakwenza ungabi nabalandeli. La awuzukwazi ukuyithwala nawakho amandla. Hambani ohlala eJerusalem nilinde khona. The message of like in Jerusalem. Now the Holy Spirit will fall in Jerusalem. Hallelujah.
abapostoli balinda eJerusalem. Ngeke bapostoli babo sishumayele into yokwehlukanisa abantu nezono. Ngoba isisu siyala uyabona ngeke ugeke uhambe noThixo ungazincamanga. Yeah. Iyafana ngale nto. Umuntu uma ezawuthetha ezawuhamba noThixo uthi uYesu umuntu ofuna ukuba ngumlandeli wami Yeah. akasincama. Yes. Put aside your own desires. Ewe. Ngiyathandaza. Lento yenze wafa umzimba kaJesu. Hey. Mawethu amabandla. Amila wethu anabalandeli futhi awethu. Kodwa lifile lakhe. Whoa. Masilaba nje kunecawe ezokungcwaba. Already ukungcwatshwa. Awukho ready ukufa. Masilaba nje si ready ukungcwatshwa. Kodwa sikho ready ukufa. Njengoba nje unomfundisi ozongcwaba. Whoa. Kodwa inhliziyo yakho lonke xa nje ukuxelela uba ungumoni. Yeah. Futhi awunandaba noba ungumoni. Because Unecawe. Icawe ngumbutho kamasingcwaba. uJesu uye ozongena naye ezweni. yeah. Yeah. Icawe le okhonza kuyo oyinikelela kodwa uphile ezonweni. Hey. Ozenza zonke into zecawe kodwa ungamoyiki uThixo. Uyawuthini ngosuku lokugcina. Siyathandaza. Uyawufika uYesu engenanto yakwenza lesono. Yeah. Ithi iBhayibhile ezele abo bamlindileyo. Are you ready for Jesus? Bangabakhe. Ngabe umlindile na? Siyafana. Ukukhonza kwakho ngaba kukholisa wena laba kukholisa uThixo. Yaka baba. Uyalibona lelizwe. Bafamihla le. Awethuki wena. Ubungalala kusungekho. Uyawuthini phambi koThixo? Yini uThixo angaziqhenya ngayo kuwe? Hey. Kuzo zonke uThixo into akwenzele zona umenzeleni wena? Hey. Zonke izinto uThixo ekusindisa kuzo. Yini wena ongathi uyenzele uThixo? Impazamo enkulu asithandaza. Udlulisa izono zakho ungasifakanga egazini lakhe. The greatest mistake ongayenza ungabonana nomongameli welizwe, ubonane nabapostoli, ubonane namadoda ahloniphekileyo welizwe, kodwa lishwa lokudlula komhlaba ungadibananga nendoda yasezulwini eyafela izono zakho. A greatest mistake ongayenza ukulala ethuneni uYesu ngambonanga, iqhawe uyibonile, wahlangana nabefundisi, wabulisana nabazalwane, uhlangene naloJesu owafa ngenxa yakho. Fokatikisa izothandaza, imfundo uyifumene, imali uyifumene, imoto unayo, abantwana bafumene, umzi unawo, udibene
ubhekane nezinto ezimandi uzeleliswe uhlangene la uhlangene yini lokufelayo uhlangene nendoda ithi Babylonza nabo bonke abafebe emanyene naye indawo yakhe ilungile kodwa ngaphandle kukaYesu kubani oyoza nawe ekufeni izathi ngizothandaza kubani umuntu oyobuya nawe ke labafileyo ngoba uYesu uyoza nabo bonke abafebe emanyene naye Masiwavala amehlo sisemthandazweni elowo nalowo ohlela phana nempilo yami ndiyayazi intoba ndalihamba isonto kodwa uYesu yena andizange ngahlangana naye ngale mini yokuhamba kukamama uBambiso khawuphakamisa isandla uthi siyangcwatshwa nezam izono masithandaze vala amehlo akho kuloo ndawo kuyo lilishwa intoba ufe ungadibananga noYesu asivala amehlo siyathandaza yini khokho yini mkhulu walala nje ungahlangananga naye noma uyasonta kodwa siyakolelwa kana sikhobe inhloko zethu siyathandaza kuloo ndawo kuyo njengawuthi thandaza nam namhlanje ndiyazingcwaba masithi ndingcwatywa mina izono zam zingcwatyiwe kho uphakamise nje sibe sinye isandla kuloo ndawo ohleli kuyo uthi ndiyamvuma khawuphakamisa isandla kuloo ndawo ohleli kuyo uvala amehlo wakho uthi andinofa God bless you God bless you nawe apha emva phakamisa isandla sakho sakarayithi uthi Yesu ndiyakwamkela ungafeli emanyaleni ngoba inhloko yakho phakamisa ezo sandla God bless you nawe ngapha God bless you andisaboni ukuthi ibhiya ibhotile ayincedi mntu nguYesu onceda abantu God bless you masikhobe inhloko zethu sithandaze buya mntwana buya Oh Jesus phakamisa eso sandla siyavala ndiyabuya namhlanje uyelekhaya ndiyavuma xolela izono zam uba wafa esiphambanweni wafela mna namhlanje nansi impilo yami nansi inhliziyo yami ndiyinikela kuwe xolela izono zami ukuze ndisawubhubha ndilingene izuba bhala igama lam encwadini yobomi ukuze Nkosi nam ndaziwe ezulwini ndiyabulela ngokufa esiphambanweni wafela mina ukuze ndiphile ngale mini kamama uMatshezi